Dwi'n sicr am ddod nhw. Ie, yeah, fyddai ddim. Achos ni'n band. Na, fyddai'n byw yn America. Hawdd yw dod i sioi fel EGX a canolbwyntio ar y gemau mawr ac anwybyddu popeth arall. Da ni yma i ddeitha chi bod yna fwy i'r pethau yma, fel... Hey, ti'n mynd i wneud comment saki yn America? Fel... Gadael ti yn y lurch yn llwyr. Fel... Sbwylio gyrfa ti go iawn. Sai chdi, Dal. Fel... Rwy'n ma pawb yn gwybod bod sioia fel EGX yn llawn eu cona o ddiwylliant nerd a gemau fideo, ond maen nhw fwy ofn fi nag ydw i o'n nhw. Mae ser y byd e chwaraeon yma hefyd. Chwaraeon yn union bechgyn a merched sy'n chwarae gemau'n broffesiynol. Mae'n amryw o ddewis o gystadlaethau yma gan gynnwys clasuron modern fel Street Fighter 5 a Counter-Strike. A gwobrau, oof, you better believe it, sut mae 115 o filoedd yn swnio? Wel, mae hwnna'n fwy na dyn ni'n gael yn talu. Ti'n gael dy dalu? Rwan, da ni'n mynd ffans mawr o stereotypes yma'r fideo wyth. Yn anffodus, mae ffans o gemau hefyd yn ffans o, wel, stwffio gwynab. Wow. Mae prisiau fy mryn bach yn uchel yma'n anffodus, ond os da chi'n dewis un peth a sticio at efo, dwi siŵr gewch chi... Dim chips oedd ti'n mynd yno. Lle o'n i? O ia. Os da chi'n dewis un peth a sticio at efo, dwi'n siŵr gewch chi... Oh, come on! Sbiwch, Ysbryd Games! O, Gianni! Boys y cae barhaw, awerin datws. Lle ti'n meddwl ma'n dod? Cerig y drydion, diganwy, plwmp. Singapore. Ah, that was close enough, innit? O'n i'n ffans mawr o'i gwaith nhw yn F8HQ beth bynnag. Mae sioe fel EGX yn gyfle gwych i ddarganfod perlau bach fel Y2K. Y2K? Dwi ddim yn gwneud yeek? Uniad perffaith rhwng RPGs y 90au a ffilmiau fel Shaun of the Dead. So beth yw'n amdano hwn de? Dad Quest? Wel, dwi'n siŵr bod yn gêm am foi sy'n byw ar ben ei hun mewn tŷ yn gwrdd â PlayStation drwy dydd efo'i gaff. Dad Quest, dim Dav Quest. Ond mae yna un peth fydd pawb sy'n dod yma'n ei wneud. Rhywbeth mae'n rhaid i chi brofi. Rhywbeth allwch chi ddim dianc, dweud y gwir. Dyna ni'n amser ni yn EGX drosodd. Da ni wedi ciwio. Bita fath o nutters, Daf. Cael yn sarhau, fi. Dyw, mae wedi bod yn dda, dydy. A rhwle yn y canol oedd yna gemma hefyd. Bron y ddigon yn 18 hwnnw'n y busnes America yma.